Sourdant du fond du corps, jaillissant du cercueil, la voix du mort résonne, secouant le deuil de sa triste famille, assemblée pour pleurer le dernier de ses membres, à partir le premier. Ma voix couvre aujourd'hui celle de l'ouragan, de la pluie et du vent, fureur des éléments. Au milieu du transept, à l'honneur en ce jour, mon corps repose en paix, assoupi pour toujours. Mais ma voix qu'avant-hier on entendait à peine, mais ma voix qui demain, soustraite à la géhenne, composera d'un chant dans l'harmonie céleste les mirifiques vers d'une chanson de geste pour son Dieu, pour son roi, son inspiration même. Mais ma voix aujourd'hui sur ce funeste thème se rebelle, ennemie du monde des vivants. N'ayant jamais trouvé ni le lieu ni le temps de dénoncer l'ensemble des maux des humains, trouve aujourd'hui de quoi accomplir son dessein. Craignez pour vous mes frères et fiers descendants de nos parents bannis, enfants d'Ève et d'Adam, car la voix qui résonne, bourdon de Saint-Pierre, est comme un triste glas, condamnant vos misères. Craignez pour vos familles, vos enfants, vos femmes, craignez pour vos amis et craignez pour vos âmes. La mort est en ses bras et vous rattrapera si vous ne vous souciez assez de ce combat. Je crois m'apercevoir que madame s'endort et que tombe déjà le chapeau qu'elle arbore. Prenez garde, madame, car de vos longs soupirs pourraient bien, dans ce jour, à cette heure, jaillir le dernier, le plus long et le plus dramatique que vous n'ayez jamais poussé par son civique. Je pourrais vous juger, chacun l'un après l'autre, condamner sans pitié les obséquieux apôtres, tout comme les dealers, les plus serviles esclaves, remplissant aisément de pécheurs un conclave. Mais je ne suis pour vous qu'un messager funèbre, révélant vos blessures au travers des ténèbres. En effet, votre vie, plus sombre que ma mort, est peuplée de mensonges, statues qu'on adore, de voleurs, d'assassins, de fous et d'imbéciles. Tandis que du trépas, sans nul besoin d'asile, mon esprit, éclairé de céleste splendeur, comprend ce qu'à l'époque pressentait mon cœur. 6 planches d'acacia, si finement sculptées, renferment pour toujours mes membres étirés. 6 chandeliers d'argent, 6 candélabres d'or, escortent avec honneur les restes de mon corps. 6 fidèles assis de mes derniers amis ronflent à qui mieux, insensibles aux cris que je profère. Seul, remplissant de ma voix les voûtes de l'église, le clocher, son toit. Ma voix, cause de tous mes malheurs et mes peines, les mortelles offenses, les conflits qu'elles amènent. Ma voix, ayant fait fuir mes plus précieux amis, me condamne moi-même en condamnant autrui. Mais que veux-tu, enfin, ô vengeresse voix? Oh, serait-ce cela? Te vengerais-tu, moi? Non, ce serait bien trop laid que du fond du tombeau par de tels sentiments tu effraies les plus sots. Mais qu'est-ce alors, ma voix? Pourquoi me faire haïr? Pourquoi prendre mission et craindre d'y faillir? Pourquoi vouloir choisir quand mon corps tout entier fuit dans l'indécision? Responsabilité. La voix du mort résonne, roulant furibonde, dans l'immense coupole rugit, rage et gronde, déchaînant contre moi un ouragan terrible, m'entraîne à réfléchir en me prenant pour cible. Ô homme dont la plume jamais ne s'arrête, ô vilain écrivain, misérable poète, à quoi te sert d'écrire et de philosopher si tu restes muet, gribouilleur acharné? Parle, dis ta douleur, ta misère d'humain, ton immense labeur pour tes enfants demain. Dis ta faiblesse aussi, grandeur insoupçonnée, richesse de ta vie, sursis du condamné. La voix se tut alors, et l'ouragan s'enfuit. Les nuages partant firent cesser la pluie, et un nouveau soleil, naissant à l'horizon, éclaira les vitraux de ses joyeux rayons. Mon esprit dans les cieux, mon corps dans le cercueil, et ma voix, je ne sais, mais respectant mon deuil, une profonde paix envahit les lieux saints, pour ne plus les quitter jusqu'au petit matin. Une légère brise apporta par les portes une foule infinie, une grandiose escorte. Mon esprit, s'éveillant, s'aperçut en effet qu'il venait de rêver sa lugubre méfait. L'antichambre du ciel était si reposante qu'il s'était endormi dans la salle d'attente. Il se pencha alors sur l'un des grands balcons et aperçut son corps dans sa chère région. Ah, ce corps bien-aimé qu'il avait des années à accompagner sans crainte à travers les vallées. Comme il était paisible en sa caisse de bois, en pleine veillée d'armes, chevalier du roi. Comme il resplendissait de bonheur éternel, en quittant pour toujours cette terre charnelle. Certes, la basilique s'était transformée en une humble chapelle de briques brûlées. Pourtant, les 6 fidèles, se multipliant,
couvrait l'entier parvis de leur nombre croissant. Au milieu du transept, à l'honneur en ce jour, mon corps repose en paix, assoupi pour toujours. Et ma voix qu'avant-hier on entendait à peine, s'élève maintenant reprenant son haleine. Merci papa, maman. Merci Benoît, Loïc, Maëlys, Laetitia, Erwan, Marie, Soisic. Papa dont la patience, paisible bonté, les conseils avisés, formidables pensées m'ont permis par le temps de savoir revenir, retourner en moi-même et parfois réfléchir en s'octroyant pour soi un moment d'éternel, sans nul souci du monde qui s'agitait belle. Maman dont le travail, ritournelle incessante, m'a appris à donner ce que j'avais en vente, mon temps et mon travail à mes proches amis, tout comme à l'étranger, misérable ennemi. Maman qui m'a donné ce goût de la poursuite vers la beauté suprême, qui aujourd'hui m'agite. Benoît qui, par l'exemple, m'a conduit souvent à emprunter des routes, penser en courant, à remettre en question mes visions enflammées par des discussions, mes idées erronées. Loïc, le musicien, qui, m'entraînant toujours, tant de fois m'a aidé à travers ses discours, m'a guidé dans la voie des talents artistiques. Loïc à qui je dois des pensées poétiques. Maëlys dont la voix m'a si souvent porté, dont les douces paroles m'ont réconforté, incarnation vivante de joie éternelle, la bonté paternelle et le don maternel. Laetitia, couturière, lectrice infatigable, dont le large sourire de ses faits des fables irradiait le visage, vif et contagieux, et, courant dans la pièce, réjouit les malheureux. Erwan, joyeux luron, si heureux au travail lorsque l'outil en main, le marteau pour la taille ou la courte baguette, s'adonne à ses loisirs, et qu'illumine alors le plus joyeux sourire. Marie, enfin, Marie, si sérieuse à l'ouvrage, et pourtant si rieuse lors de mes passages dans sa chambre, au milieu de ses livres, ses jeux, Marie dont le prénom m'investit de son feu. Soisic, discrète sœur, invisible à nos yeux, ma muse intarissable envoyée par mon Dieu pour inspirer mes mots, commander mes paroles, donner à mes histoires un air de parabole. Merci, dis-je sans fin, car sans vous, ma famille, ma vie n'aurait été cette joie qui fourmille. Excusez, mes amis, ces chaleureux transports, car vous vous attendiez à l'éloge du mort, et n'entendez pourtant que celui de ses frères et celui de ses sœurs, de son père, de sa mère. Mais que serais-je, hélas, sans ma triste famille? Pourrais-je désirer, étoile qui scintille, et devenir un beau jour un guide pour le monde, dénonçant les folies, les bassesses immondes? J'ai travaillé, je crois, tout au long de ma vie, à me battre pour vous, pour mes enfants chéris, à disputer sans cesse la méchanceté. Et avant-hier, blessée, elle m'a achevé. Cependant, traversant des contrées inconnues, en me rendant aux cieux comme j'étais perdu, j'ai demandé, naïf, mon chemin à la mort. Lorsque me présentant, sans mes nombreux trésors, je me nomme poète, serviteur du bien, la mort, de son franc rire, ravi me convainc de faire un grand détour pour visiter l'enfer et réfléchir ensuite à ce que je veux faire. C'est ainsi qu'aujourd'hui je parle d'expérience. Choisissez maintenant le chemin de souffrance, car sinon c'est demain, et pour toujours alors que vous aurez perdu votre unique trésor. Dans le cœur tout humide, serve doucement toute une armée paisible, honorables enfants. C'est la relève qui, répondant à l'appel, se rend sans crainte aucune, au front, où les rebelles, dont le nombre croissant nous submerge en ce jour, massacrent sans souci nos amis de toujours. Non bien, décidément, mon éloge funèbre n'a pas de place ici, parmi les noms célèbres qu'ont gravés dans la pierre l'histoire et le temps. Mais, mes amis, les vôtres, dis-je assurément, méritent ces honneurs, car si moi j'ai parlé, vous avez écouté, vous avez appliqué, et vous m'avez porté de tendres amitiés, par vos fières promesses, votre fidélité. Aujourd'hui, devant vous, et demain du tombeau, je m'exclame, joyeux, délivré de mes maux. Sourdant du fond du corps, jaillissant du cercueil, la voix du mort résonne, insensible à son deuil, car son dernier devoir sur cette terre humaine est le premier aussi, à rendre à ceux qu'elle aime. Et ma voix qu'avant-hier on entendait à peine, et ma voix qui demain chantera pour sa reine, s'élève doucement, croissant à chaque instant, ce cri emplit le monde, si reconnaissant. Écoutez, mes parents, écoutez, mes amis, car je m'exclame, heureux, paisible et doux. Merci.